lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tì taq Gvray mòngkà wedvng í lv́ngchá nvng ceng we dvtit dvle shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlat tìyø tì taq svra poí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tāshìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dvni vrá dvkvt tāshì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà Yohan dvbùshà mòngkà 6 tut 35 ciq kèní 40. Ngà nø gønshaq zidòng ǿngàe wa we dang. Wekvt Yesuí angmaq svng ngà nø gønshaq zidòng lòng ǿngàe. Ngà kaq dira svng wegǿ nø kadvgvp gø svrí mvshì long. Ngà svng kv́m gǿ ang gø dvciqciq màbv́l lòng. Iwe ngàí vlvpshà dø namaqí ngà svng èyv̀ngshà nìgø mèkv́mshà. Vpèí ngà svng èzøngvt dv́ngte nø ngà yv́ng svng dirae. Ngà svng dira dv́ngte svng nø kadø ínìgø ngàí mvgol ro. Kadø íe wani muqlàng kèní ngà lv́ngshø̀ng dakngà lòng nø ngà nøt cv̀nlv́m dvpvt mví. Ngà svng dvzv́r dakngà pè ang nøt cv̀nlv́m dvpvt íe. Ngà svng dvzv́r dakngà pè ang nøt nø ngàí angí ngà svng vzíshaq dv́ngte shvngbe tiq gǿ gø màshvmá ngò dø lv̀ngdø̀m angni taq angmaq svng ngàí dvzunlv́m íe wae. Dèni mòngkà taq kàngpè Yesu nø gønshaq zidòng íe ǿngàe wae. Kàngpè Yesu svng kv́m vsvng gǿ vrv̀m nø dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m íe. Gvray ang nøt nø nøngmaq shvngbe svng dvzunlv́m dvpvt íe. Kv́m nøt tvrà nø gønshaq chutchv́nglv́m svng lúnshìe. Gvray chutchv́ng we nø vsvng gǿ vrv̀m dvpvt íe wa lòng svng laq mànáì. Shvngbeí dvciq lvpat gønshaq chutchv́ng we jejú svng vtō leq lunnøng shvngbe kaq svng oqà. Mvjor dvgvp dvbvngshú kadvgvp gø dvbvngpè rvtø̀ vrv̀m Akvt nø Sia Gegori í dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà. Dèni taq nø lvngcha wa we kà vgo vdòng taqkèní dèmóng vdè rvgaq taq vl we zømwàng sharì svng roqgarshàí wa we kà vgo taqkèní dvmvn mvyønge. Pǿ we pèmè nvmchvng maq, svngbv̀n dvcì nv̀mlat vl pv́ngshì daqì we rvtø̀ taqkèní nøngmaq vsvng rì nø shàyit bv̀nlì wa we svng shá lúnshìe. Chø̀m taqø nìnàrì roqrimkéì we rvtø̀ shimāl dvgvp høqshaq shàyit bv̀nlì nø mvdø̀ng tvmø̀ bv̀nlì í we svng yv́ng lúnshìe. Ni vrv̀m v́maqlv́m dvpvt, góngshì shànlv́m dvpvt nvng nv̀nggùn kùngàrì v̀llv́m dvpvt shàyit bv̀nlì taqkèní dvkúmshì we svng shá lúnìe. Dèni labat taq nø nìnà sharì roqrimá mì we í nø shàyit bv̀nlì tiqni mvdv̀m tiqni yúm ráì wa lv́nshì we ínìgø, tóng laqyà tiq lòng dø í bǿì we shàyit bv̀nlì yalòng svng dvtut wa we vsvng rì gø gvzà vl we svng yv́ng lú nìe. Téwa lvngàré rì taq cv̀m lvpat taqkèní lvpoq lá ngì nø càlòng càcø̀n cèrì wa mì we taq nøt lúm nø shvmunshàì we laqyà taqkèní pv́ngshàì we íe. Telong dvgvp nø rá shvnvt tvli shahǿng shv̀m mvtip taqkèní shàyit bv̀nlì rì wáshàìe. Dèni bvt taq mònggv̀n móngdàn vrv̀m nvng vdè móng rvgaq taq gø móng uqkv́ngshúrì taqkèní wedø í we bv̀nlì rì svng vgvm lú ngà we ínìgø, shàyit bv̀nlì yalòng nø wulaq bv̀nlì tiq lòng dø nv̀mv̄m we tvmø̀ rì taq yv́ng lúnshìe. Wedø í we vdòng taq shàyit rì nø nøt lúm nø wa we mvdv̀m jàgv̀msùng lúnlv́m dvpvt wa we lap svng vyuq ráì. Vdè Myanma móngdànò shìgùng mvlø̀ng rì taq cvchè kàng, kàngzì, poqlv́m, vzuq dø í we nìnà sharì be nø vmv́ng lú ngì we íe. Jø̀ngjǿng ni shàyit bv̀nlì wam we vsvng rì taq jàgv̀msùng lúnlv́m dvpvt wa we ínìgø, dvrá updi vgv́m we vdòng taq mvyø̀ ní nv̀mv̄m we í rvtnø lún vdu dv́ngte vmyvt rì mvlú nò wv́ngzà pèò vjú dvpvt wa ívm we svng yv́ng lúnshìe. Pø̀í we pèmè nvmchvng ma, vdè móng shìgùng mvlø̀ng shǿngsùng rì nvng zø̀mwàng sharì nø vtvngshaq ring nø dvpǿ shvdún mvlúnshì we íe. Darì vkupkàng maqbat taq nø shàyit bv̀nlì wa we ínìgø zø̀mwàng sharì taqkèní lúnshì we dvrèrì svng nv̀mv̄m we màvl vdèò chø̀m taq gà lò nø roqrì mò we svng yv́ng lúnshìe. Mèpvng kaq nø wv́ngzà rì taqkèní zø̀mwàng sha dvrèrì wv̀naq nà weí shàyit bv̀nlì svng téwa dvdøtnaq nà shvtnga rø̀ng, poqlv́m rø̀ng, shvwí svkí, shapòr dø í we dvrèrì nø wv́ngzà rì dvhø̀ taq dvpǿ lúnshì we í nø tiqni mvdv̀m tiqni bé mv̄nshì ráì. Wedø í rvtnø pø̀í we pèmè nvmchvng ma, svngbv̀n dvcì mvlø̀ng shúngsùng rì nvng zø̀mwàng sha nga warì nø tasvng tùbùmkéì nø wa cúnshàì we í nø shvngbe nø vdu vbóng dø v́lrà we íe. Wedø í lòng taq zø̀mwàng sha nga rì bé mvdaq vmv́ng mvdaq wa we cíngsháì nøt taqkèní zø̀mwàng sha rì taq laqmà réshàì vdè móng vdèò rvgaq svng roqgarshàì wvng paqzí dvkǿm mvyǿnge. Shvngbe mvdv̀m mòngzv̀ròng laq tuq daq. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Mvjor nø shvsvng ke muqlàng svng. svng tvnashú Gvray pè a. Nà mèbani ngà lvpat nø vhúng í wa lvpat ønge. Ngà vdòng we vl daq nø angkvng èwàshì daq. Rvtø̀ vrv̀m Gvray nvng vl mvyø̄. Ngà mvzøn dòng kèní gònge Gvray a. Gong we kaq svng tvnashú Gvray pè a. Nà mèbani ngà lvpat nø vhúng í wa lvpat ønge. Ngà vdòng we vl daq nø angkvng èwàshì daq. Rvtø̀ vrv̀m Gvray nvng vl mvyø̄. Rvtø̀ vrv̀m Gvray nvng vl mvyø̄. Rvtø̀ vrv̀m Gvray nvng vl mvyø̄. Dìí tvrà wàí bv̀nlì, dvdvmí tvrà dvdvmí bv̀nlì, kàngpè dvpvt wa laq í yò. Svngli laq yv́ng svngli hàrì, jø̀kùrì nø rvgaq mvdv̀m, gá we svmì gwìng washaqì. Kàngpè Yesu dì yv́ng tvrà, dvzv́rshúrì gø cv́n yv́ng tvrà, nøngmaq shvngbe gø cv́nlv́m tvrà. Dvshà nìgø rvcà nìgø, kv́m nø tø̀n nø shóng nø zø̀m nø, mòngkà vdòng taq shvdø̀ng shàì. Muqlàng jø̀m svng mvrøt nø, muqlàng laq yà dvtani rvgaq tø̀m mvdv̀m vlì rvcv́ng cèrì. Mvcv́n mvrø̀m shvngbe gø kàngpè øp we vdòng taq màlì màpò kàngpè dvpvt zúnshàì. Kàngpè Yesu